где срезы есть, мы туда запускаем садовый вар. Сверху мы туда кору, свежую кору между срезами, чтобы она плотно прилегала друг к другу. Есть шансы, что приживется эта кора, новая кора, которая его же собственная кора, которая есть шанс, что приживется. Если приживется и пойдет сокодвижение, у нас есть шансы, что мы спасем растение. Если не сможем это, то шансов мало, вообще мало. حنا بايتز جبري زني لقلو ورتر بانا قري حرحز جباسو في الزقو ياشن يمتسمكا عباسي بشلي حزنو وزرحي أريل خارمة الرقم مريا بسنز جزاعنا يا خدوني يقل زرحي مشبجيك جام شراش تكرحي حرايق اختبو وتبجا حزب خوانيو إذا كنا قول جبسو تاسامي يكحتو ترحي ويانا قويو يوزوم وبجراب خيس عزاجة ننمزا أشتخبي يقو أنا خامسة قلرو